začetku 50-ih let smo plesali Boogie Woogie. Vsi smo hoteli za vsako ceno videti Esther Williams in ples na vodi. Slavili smo zmagoviti gol na tekmi z Anglijo in imeli smo svojo pijačo Kokto. Prvo domačo osvežilno pijačo z okusom šipka. Kokta, pijača, ki je všeč že tretji generaciji. Pijača naše in vaše mladosti Kokta. Šta je to? Opa, to je Bio Pro, meko brašno soje. Umereno tostovano, za peciva, poslastice, zakuvano, pohovan. Za mene, za tebe, uljarice PKB. To je to, Bio Pro! Došlo neko čudno doba, da sve mora da se proba. Nema više poverenja bez ocene javnog mnenja. Skupilo se društvo jače u centru za potrošače da oceni da šta škripi u tom kremu cipiripi. Valjda što je bilo slatko, većanje je bilo kratko. Još od zemlje dembelije takvog krema bilo nije. Ima samo jednu manu, stidljivo će mali Žika. Mnogo je lešnika. I još jedno odaše priznanje. Ambalaža nije za bacanje. Kad je prazna, služi kao vazna. Za vodu ili neku drugu zgodu. Cipiripi! Nugatino ima šta, mogu svašta. Nugatino. Prva prava lješnjak krema u nas. Nugatino. Kraš. Sve krpe tipi top. Konus. Sam gladan, al sam gladan, njam, njam. Niko. Persi mazenes. Očko ljupa. Njam vina. Sjajne su paštete, njam, njam, kvalitete. Sjajne su paštete, njam, njam, kvalitete. Baš sam gladan, njam, njam. Bilo kuda, kiki suda. Kraš. Modrića. Optima, Optima, Modrića. Optima, Zin, 2001, Modrića. Optima, Optima, Modrića. Optima, Zin, 2001, Zin, 2001, Modrića. Ulje koje štedi gorivo. Bili se ti, vojniče, žrtvovao? U vatru! U nabujalu rijeku! Svezo! Veza! Meli. Meli? Moj slađu. Karamelu. Meli. Ispravno. Kraš. Kvalitete. Vrijeme je za cedevitu. Lizi Lizi i Happy, novi proizvodi Beljak pripremljeni od mlijeka i voća. Lizi Lizi prija i kao ledeni deser. Mliječni žele Happy s dodatkom voća koristite kao deser i kao dodatak slasticama. Lizi, Lizi, Happy, Happy! Dobro, bolje,
Belje. Kretinu žuje i nos verzuje, Radenska nas spaja. Aj, kretinu furtom osvežava. Brevoda Radenska sve na sredom spaja. Vetmja črna peskon, Radenska črna baškon. Krijepi dušu osvježava, Radenska svoju ljubav. Radenska na vseh koncih Jugoslavije. Eva skuša fileti. Bubble, bubble. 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 Ne bo vam uspelo, to je jelovica. Ne bo vam uspelo, to je jelovica. Malo bitve in korenčka, Kos prelepega mesa, jabolko in zrela breska, Lučka med marelica, vse naravno sočno mlado, da bi s malčkom jedli vsi, to so frutki iz fruktara slasti pripravljeni. Lupimo in čistimo, ribamo, sekljamo, strgamo, pasiramo, kuhano vam damo. Fruktal v sodelovanju z naravo. Ujutro za dobar dan, pa uvečer za dobar san, pa ujutro za dobar dan. To su lepi proizvodi. Libik Agrokomerc. Jatom svake srede i subote za Los Angeles. Samo jat leti direktno za New York. Samo jatom svake srede za Bangkok. Jedino jatom direktno za Chicago. Već 33 godine letimo iz Jugoslavije za London. Jatom direktno za Moskvu. Eurokrem se od uvek pravi samo od prirodnih sastojaka. Dugo iskustvo sa Eurokremom je garancija za mamu. Mama zna da je Eurokrem sa hlebom već mnogo godina zdrava i ukusna svakodnevna hrana za njenu decu. Prijatelji, pažnje. Nije dovoljno da liči na Eurokrem da bi bio Eurokrem. Uvek sa Eurokremom takovo Gornji Milanovac. Čoko, čoko, moko, rum, rum,
smok, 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 smok. Šašarenko, šarenko, sneško, sneško. Mi, mis, mis. Rurumenko, Tekadela, sladoledi, tekadela. Svako jutro jedno jaje, organizmu snagu daje. Ija je, jaje. Sa začinom, bez začina, na gotovo što načina. Ija je, jaje. Svako jutro jedno jaje, organizmu snagu daje. Agrofloka. Zeka, žele zeka, sa lepir mašnom i sa cikerima pravi je bombon. Žele zeka, soku štark. Cipripi. Za ljetovanja i zimovanja. Za svaki dan. Dizajn i kvaliteta. Jugoplastika. Hajmo curice, hajmo dečaci, studenti, đaci, milicajci, ajde, ljetamo, nema zime, opletimo šalove i šarene kapice, tople džepere i vunene rukavice, hajdemo, nema zime, i poštari i vojnici, i strpljeni službenici, i skijaši, i šetači, i vazdušni udisači. Jer nema zime, skijanje se brzo uči, nisi blesav da sjediš kući. Ajde, jer joj, razlike drastične. Shake me, shake me. Shake me, shake me. Shake me, shake me, shake me. Shake me, shake me. Milkshake, baby. Vožd, miris nad mirisima, zdravlje, Leskovac. Kada želiš voće pravo, leti sveže, zimi zdravo, u sezoni i van nje, Srbijanka ima sve. Plazma, zakonom zaštićena po Bambi tehnologiji. Kolumbo, to je to. Okus iz davnina, iz djetinjstva, iz vitrina, dolazi nam ledovina, ledovina, ledovina. Gdje je radost i vedrina, kad je nedjeljna tišina, na stolu je ledovina, ledovina, ledovina. Desertna krema, kakve nema. To tajanstvo, ta svježina, odrasli i omladina, tu se slože ledovina, ledovina, ledovina. Desertna krema, kakve nema. Desertna krema, kakve nema. Bum sprej brzo i efikasno uništava komarce, mrave, moljce, muve i ostale insekte. Bum sprej proizvodi grmeč. Prošlo je 10 sekundi. Blue je plavo, blue je okruglo, blue je svježe, blue je ime. Vodu plavo boji, školjku dezinficira i očisti. Vaš plavi prijatelj Blue.
To je svjež miris koji traje i traje. Blue osvježava dok postoji. Jednostavno, zar ne? Blue je plavo, Blue je ime. Za čišćenje i osvježavanje zahodskih školjki. To je Blue, krka kozmetika. Pipi! Pipi! Svi muškarci koriste web aparat. Sa webom sigurna potencija. Iznenađenje slatko, kad se u ženu probudim. Suzna čekam na njega, u zagrljaju se topim. Tvoju snagu osjećam, tvoje misli su moje. Uspešan dan s cedevitom, srce mami me najdraži. Život kako ga piše Cedevita. Grizi slatke plodove blagog hisara.